Wih, cepat kali kalian buat. Memang kalian ini kalau mau dengar trompet si Siti cepat kali pun kalian buat. Nggak bisa tunggu-tunggu berapa menit dulu. Tunggu ya, tunggu. Kita tunggu Sitinya agak lenggang makannya ya. Karena dia masih fokus dengan makanannya. Tunggu guys, 2 menit. Tas, tinggi nak. Tas, suaranya. Tas, suaranya, trompetnya. Lagi, tas. Lagi nak, trompet, tas. Sekali lagi nak, tas. Sekali lagi nak, tas. Wah, nah. Wah, nah.